Witam Was wszystkich w bajkowym świecie. Dzisiaj będziemy się bawić z koteczkiem, co hasa po łące pełnej żonkili i biega i skacze, łapiąc piłeczkę. Usiądźcie zatem razem przy stole i przygotujcie farbki wesołe, żółtą, czerwoną, niebieską, białą i trochę czarnego by się przydało. Teraz pędzelki przygotujcie różne, kartkę papieru lub płótno podłużne, kubeczek z wodą, z papieru chusteczkę i zaczynamy maluj bajeczkę. Mieszamy najpierw biały z niebieskim, by błękit uzyskać piękny, radosny, i malujemy niebo pogodne, czyste i jasne, jak w pierwszy dzień wiosny. Karteczkę trzeba wypełnić dokładnie, aż za połowę naszego obrazka. Poniżej nieba wyrośnie zaraz zielona, soczysta i mięciutka trawka. Za każdym razem, gdy kolor zmieniamy, wytrzeć pędzelek w chusteczkę musimy, wypłukać w wodzie, osuszyć, wyczyścić, by kolejnego koloru nie zniszczyć. Teraz mieszamy żółty i czarny. W ten sposób zielony kolor zrobimy i tym kolorem, szerokim pędzelkiem, świeże kępki trawy tutaj posadzimy. Dwa świerki na łące wyrosną w oddali. Pędzelek poziomo zatem układając, malujemy rzędy zielonych gałązek od dołu do góry, choinki zwężając. Teraz czarną farbką, szczeciniastym pędzlem, malujemy głowę naszego koteczka. Na środku obrazka, jak z wełnianych kłaczków, powstaje nam puchata, mięciutka kuleczka. To nie tajemnica, wszyscy o tym wiedzą, że kot potrzebuje brzuszka kudłatego, dlatego pędzelkiem paćkając dokładnie, malujemy na łące bałwanka czarnego. By kotek mógł skakać i hasać po łące, łapki mu potrzebne będą do biegania. Wyrastają z brzuszka, puchate i czarne, i kotek za piłeczką zaraz będzie ganiał. Ogonek swój teraz kot w górę wyciąga, futerkiem mięciutkim pokryty dokładnie. Ogon ten pomoże złapać równowagę, gdy kot na cztery łapy, tak jak zwykle, spadnie. Teraz głowę kotka powiększamy nieco, bo młode kocięta główki mają duże, by proporcje złapać w odpowiedni sposób i by kot był taki, jaki jest w naturze. Aby kotek słyszał wszystkie piękne dźwięki, musimy mu uszy jeszcze dosztukować, więc cienkim pędzelkiem dwa małe trójkąty na głowie koteczka będziemy malować. Teraz szarą farbką i małym pędzelkiem dokładnie w środeczku uszy wypełniamy, a następnie kilka cienkich czarnych włosków u samej nasady przy uszkach dodamy. Błękitne oczęta będzie miał nasz kotek, dlatego mieszamy biały i niebieski i malujemy dwa okrągłe oczka, które wyglądają jak małe kropeczki. Kiedy wymieszamy czerwony i biały, to różowy kolor nam z tego powstanie i takim odcieniem malujemy nosek, by kotek czuł zapach, gdy mleczko dostanie. Każdy kot ma wąsy, czy duży, czy mały. Białą farbkę zatem bierzemy na pędzel i tuż obok nosa, po trzy z każdej strony, malujemy kotu wąsiki czym prędzej. By kotek zobaczył, jak piękna jest łąka, to trzeba źrenice w oczkach namalować, więc czarne kółeczka, jak małe węgielki, będziemy w błękitnych środeczkach kropkować. I aby wzrok dobry miał zwierzak malutki, to jeszcze błysk światła w źrenicach migocze, więc białą farbką malujemy bliki i teraz, jak żywy, patrzy na nas kotek. Dorabiamy teraz nieco różowego, mieszając biały z czerwonym kolorem, i piłkę dla kotka malujemy piękną, by miał się czym bawić kociaczek wesoły.
Ozdabiamy piłkę kolorowym wzorkiem. Ja żółte malować zamierzam paseczki, a potem zielonych dorobię troszeczkę i jeszcze ozdobię to wszystko w kropeczki. Czas trawy posadzić na łące wysokie, więc jasną zieleń mieszamy pędzelkiem, łącząc niebieski, żółty i biały, malujemy łodygi grube oraz cienkie. Teraz żółtego bierzemy troszeczkę, by na obrazku zakwitły żonkile. Malujemy mnóstwo małych, wdzięcznych płatków, które wyglądają jak żółte motyle. Gdy wymieszamy żółty z czerwonym, pomarańczowy powstanie radośnie i w tym kolorze, w każdym kwiatuszku, mały środeczek żonkila wyrośnie. I jeszcze kilka dorobimy listków, malutkich trawek jasnych i zielonych. Trochę ciemniejszych dodamy gdzieniegdzie i zaraz obrazek będzie skończony. Białe kropeczki, drobne jak śnieżynki, to lecące płatki czereśni kwitnącej, wplątały się w trawy, w listki i żonkile i tańczą wesoło po wiosennej łące. Obrazek gotowy, udał się prześlicznie, kwitną piękne kwiaty, słońce jasno świeci, a my pamiętajmy, że szczęście nas czeka, jeśli drogę nam czasem czarny kot przeleci. Pa, pa!